Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 29, versikulo 3. No patyam ti kinasirib, ipagpanakkel na ka ni amam. Maysa a kinamaag ti mangbusbos iti kwartana, kadag iti balangkantis a babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Asino man ang tiin sangpet mo a babae idirabi. Ni Ana dayjay mama. Ngam saan yu apig saan ti agsao? Tamangeg na kayo. Uray numangeg na. Anya matanda kita a babae. Sumurot na matlatakan ka. Basol yu akan ni daddy, mami. Anya ko matibasol mi, aber. Siyempre, nataer to'y anak yo. No saan ko maunay ang nataer ti anak yo? Oh, di saan ko akakamatan ti babae. Agtal na ka man. Di mo yaw awan ti saritaan. Saan kayong agdanag, mami? Madispatya adagos mananday tanga ana. Apay no daytay kaaruba tayo laangan ti armam. Tamati no dayjay a babae. Anya? Ni Lourdes nga anak ti Mannalon? No way, mami! Impanaw ka din ni Edwin ti babae nga inyawid na idirabi. Anya pa'y ngay, binagbagaak ni Edwin. Hanggang sa balikit din ti isungsungbat na. Tapay, anya manan ti imbagana. Basol ta kano, taapay nga inaramid ta anataer. Anya, naglukon dayjay ngobing. Taipanakkel na ti kinataer na. Dagijay kit dimot a babae ah. Pakitaan lang ni Edwin ida iti kwarta. Sumurot damatan kan kuana. Kasta dagiti balangkantis. Kasla batumbala ni kadakwada ti kwarta. Suruten da adagos ti lalaki no adda kwarta na. Imbagak paikit din iti anak ta. Nga arman na laangan ni Lourdes. Nasaysaya at pa'y kuma. Tanapintas ken naamman ni Lourdes. Kat no nagkatawa, anak kano ngamin ti Mannalon. Dayjay kit din abalangkantis ti kayat na. Oh, just king obing. Mapan kakadimanan ijay grocery a pagpapaayam akas kahera. Wan nanang, napan ka di matan ni tatang? Nasapaan na pan nagarado anak ko. Kasta ka di nanang. Alapay nga ron, tamapanak matan. Inkan bareng ad-agos pagluganam. Iso ana sa paak, tapno sa anak amaladaw nang. Imbag jay masapa, ngam ti mataranta mapan agtrabaho anak ko. Gusto ta ko na yun, nanang. Wala, mapanak nga rudan. Edwin, jeman kit detalyer mo ti intunaram. Saan kat ababae ti ingkapangib-ibusan iti oras mo? Papa, nuat dalakat kwarta. Aramaten, tapno agragsak. Mga sawa kalangan. Ngam ti busbusem ti kwartam, kadag iti babae dita. Ngam papa, no mga sawak. Sana kun amabalin amang yawid iti agduduma a babae. Nasaysaya at painukasta. Tapno agsardeng kan iti kastang aramid mo. Papa, saan na mabalin? Saan akpayan na uma iti biyag ti baro? Ngam saan ang nasaya at ti aramid mo? Saan ko nga anugutan? Papa, saan ko matida apilpilitan? Baybayadak mo ti serbisyo da? Dayta kat ti saan ko akayat nga aramid mo. Di mo kadiam mo, abasol dayta nga aramid mo. Imbag pa'y ti anak dagiti kaarubata. Tauray awan nalpas na kurso. Awan madi nga aramid na. Ay kayat ko pa'y dayjay ah. Ngam ti agduduma a babae ayaw awid ti anak ta. Nakulaapan ti panunot ti anak ta.
Saan ta asardayan abagbagaan? Bareng makaamiris tumatlaang. May salaang ti ammo kapamuspusan tapno agbaliw. Anya dayta apamuspusan. Mga sawan. Oray ni Lourdes akaaruba ti maasawanan. Tanasing pat dayjay abalasang. Mabalin la ko maayarem ta ti anak ta. Angam ti saludsod. Kayat nga ta ni Lourdes ti anak ta. Adamat itsura ti anak ta. Adda pa'y bukod na atalyer. Ngam sadut mat. Dagiti tao na ti agtrab-trabaho ije talyer na. Ammo nga ta ni Lourdes, kat saan mat amapmapan ijay talyer. Saan ka di amay may sa apagadalan tinagiskwilaan nyo ka ni Edwin, idi high school kayo? Wan manang, apay ka di? Ado aka na yung tinakapila iti talyer na. Mano dagi jay katulungan na iti talyer na. Sayang lang, tabus-bus-busan na matikwarta na kadagiti awan kas es ka na babay. Ay, no siya ka may sa. Jak ipalubos amang isangpet iti babae. Mas daawak mo't kadagita babay. Di dakit mapan agbirok iti limpyo, wano nadalos at trabaho. Ay, huwag nga rod Sadot da. Di da kayat ti agtrabaho. Anya day tanakasako nga awit mo uwe na. Jeman pinuros ko ang mais ijibangkag, tata. Gumatangak man. Nasamit lakit di day ta. Takapurpuros. Aguray, ta ibabaktis ako. Aday ta. Nagdadakal matin dagita amais. Adoy ti mais, tata. Alaan yun. Manungay ti bayad na. Ay, saan ko nga ilako? Pangramanan nyo latan. Ado pa ijibangkag. Agyaman no kasta, wena. Imbis nga inkaila ko, ngam inted mo maten kanyak. Kasta ti agkakaaroba, tata. Kan basit laban at dayta. Ilambong mo man kid di dagiti mais nga inted ni wena. Ay, imbag man ta inikan na ka iti mais. Kat no ilaklako da dagiti maapit da ije bangkag da. Nasabat ko ngamin ije dalan. Kunak abayadak, ngam di namat kayat. Nasingpet dagita akaaruba. Wen, bakit? Awan ti madi akababalinda. Simple lang ti panagbiagda, ngam awan madi nga aramid da. Umapalak kadakwada, tanasingpet ti anak da. Wen nga rod bakit? Nanakam ni Lourdes, idinto tabalog, kan babaero ni Edwin nga anak ta. Talaga akayat ko kuma amamanugang ni Lourdes. Nanggatangan nyo dito'y mais. Nasamit mat. Inted ni manang ni Lourdes, ni Wena. Nasingpat da akaruba. Apay no serpatem jay adi na. Manen? Ay, pinaramanan da kayo lang iti mais. Ibagayon asirpatak ni Lourdes. Idi pala nga ibagbagak asirpatem, saan ka di? Kay kayat ko nga amang ni Lourdes, ngam dagiti babae ayaw awid mo. Bulilising ko lang dagi jay mami. Kasanod, no makaala ka iti sakit mo, gapo ka dagi jay a babae. Dagado dita doktor kan agas. Mairemedyo dagita. Kasanon no ko na ni Apo Diyos nga agpulo ka, gapo iti kasta nga aramid. Adayo pa iti panagpulo ti bilang kumana. Adayo ang mapasamak dayta. Da kayo ba't day ta nakaawit iti karton, nana? Iyagyo ta soblatan kayo. Ingga na ijarubayan niyo. Ay, si kamat gayam, balasang ko. Ay, nadagsan nga agpaiso.
Groceries dagitoy. Siya kung ti mangawit nana, tanapigpig saak. Agyaman ak balasang ko. Ay na, adda ko makasken ka nga anak ko. Una yan nana. Adamat ni Manong Edwin nga anak yo. Kaya't ko asawan, kasken ka, ti kinasingpet na. Ayaban nyo ngamin ni Manong Edwin, numapan kayo ag grocery nana. Marigatan kayo ang mga witno ko ha. Makumikom jay anak ko, balasang ko. Apa yan, bakit? Day tamot ten balasang tinangawit iti awit mo. Akwa. Tinulungak laang tata. Makita kat marigatan ta medyo nadagsan. Agyaman kami balasang ko. Awan anyaman na tata. O sige, mapanak pa'y. Ay, agyaman akmanen. Bakit? Pimanawan tinasingpat a balasang. Imbag tanagrana kayo ijay dalan. Win nga rod. Narigatan ak kumaan ang awit, no di nak tinulungan ni Lourdes. Manmanuti balasang ang mga awit iti awit ti may sabakit. Masiguradok amaragragsakan dagiti naganak na. Gaputa na saya at ti kababalin na. Kuma, kastamot ni Edwin nga anak ta. Wena, dayawak ni Lourdes nga adim. Balasang, ngam tinulungan na ni bagat ko anang awit iti awit na karton. Ha? Karton, tata? Wen, napan ngamin naggrocery ni baket. Kat iti nagranada ijay dalan. Ison tinangawit iti karton. Rombang laang tata. Nataang nga di adawit na. Iso at tinulungan na tanagranada kat nga rod. Ngam adun ti agtutubo ita. Nga uray adda awit ti magmag na di da tulungan. Kinaasyan na takakaruba tayo kat nga rod. Kat pagyamanak tanaanos ni Lourdes. Asino ti babae anasa paarimwar? Hay, adda ka di manen insangpet mo, idirabi. Idi agurigor kan si makiti dyan ko. Dinardaras na ti pimanaw. Makitamday ta. Amangan mo't no adda sakit na. Inakaran na ka sa pimanaw. Ay, daytan tay ibagbagakan ka. Anya ngay asakit. Sakit amaala iti panakidan na iti agduduma a babae. Anay ko. Permi ang nagsakit ti pusong ko, mama. Diyakon may turag. Mapantay dya ospital, tapno masigod. Amangan no anya dahitan. Kasanon, no AIDS. Amumot lagayam. Ngam apay adi kalimiklik, anak ko. Anya ti ko na ti doktor. HIV kano. Naala na itinagduduma a babae. Ay, uray kumamat no saan abalang kantis a babae dagijay. Kababain a klase ti sakit. Maipakita ti kinaawan disiplina dayta. Narigat ang maagasan ti sakit akasta. Mabalin ang maikat ti sakit ang marikrignana. Ang agsubli-subli lata. Panagkunak. Dayta a sakit. Kat dusa kadagiti awan disiplina na. Agnakamot siguron ti anak ta ita. Ngam naladaw a panagnakam. Itapay, tanadaanan itinarigat nga agasan a sakit. Mama, apay ngay. Agkudrap mo ti panagkita. Nalabit amay sa dayta asin umas ti sakit mo. Diyak kaya ti mabulag, mama. Kasanulangan ti biyak ko. Imbagami met ngamin nga idyam dagiti babae. Ang
Di kamot dumdumngag. Anya ita ti aramidak, mama. Aramatem ti urnong mo iti talyer. Tapno adda paggatang kadagiti agkakangina nga agas mo. Mama, awan urnong ko. Nagastok amin kadagiti babae. Kasano nga rod itan? Basit laang mati pensyon me kan ni papam. Agremedyo kayo, mama. Amangan no agtultuloy nga awan agas ko. Kat mabulagak pa eh. At damot na kaamuak nga HIV kano ti sakit ni Edwin. Kano agdudumamot kano ti babae iti biyag na. Ay, sayang ti masakbayan na. Kasta ti pagbanagan dagiti anak asaan adumngeg iti patigmaan dagiti datakkel da. Ay, saan da ko maapinalubusan nga agisangpot iti babae? Apag kanito araksak, ngem agnanayon arikat tilak amon na. Ay, kaasimot ni Edwin. Dakkel ko mati urnong na. No di na binusbos iti babae. Anak ko, agar-arikap kamutan. Awan ka di ti makitam. Mama, lawang langan ti makitak. Ah, Diyak makita. Doad da madungpar ko wano awan. anyan anagkas ang tinagbanagam, anak ko. Gapo kadagiti babae. Awan pa yun urnong mo. Hanggang sakit tinaalam. Uwan nga ron, mama. Binusbus ko ti kwartak. Iti awan kasas kan na banag. Ita takasapulam ti katakun ay nahi iti biag. Awanen ti mayat kan ka. Nang runa, numaamuan da nga da sakit mo. Mama, diya akong makapagtrabaho pa eh. Siya akong tayo kunada. Amagmag na abangkay. Saan, anak ko? Si bibiyag ka pa ay. Saan ka, abangkay? Mama, kaslabangkay ti kayariga. Tadya akong makakita. Kandya akong makapagtrabaho. Agbababawi akitan. Ngamdala daw ti amin. Diyos ko. Pagkawanan na kuma. Agbalin ko ma ang masirib iti biyag kat pilyan ti pagsayaatan para iti masakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.